Alhamdulillah, ngon ajudan, ngon Bang Seleb, tanyoe tetap komunikasi dengan baik. Tapi nyoe filem nyoe tetap Barbie hana lanjut lé. Karena enteuk le ureueng beungèh keu lôn. Maksud jih meunoe, meubarosa mantong, gara-gara HP phôn kan. HP keunan ék-ék jih peugah-peugah Komal. Oh, jadi piléh Barbie, kucok pulang beuh HP nyang ka itreun. Maka jih Barbie sambung keu endorse. Barbie sambung keu endorse, jadi HP Kak Nita keucok pulang. Nyan ka iteupeue si filem lé ureueng. Heeh, beujak tabloe laén ka endorse ponsel Bang Saini kan. Jadi nyoe keu klarifikasi jih beuh ka endorse ponsel Bang Saini. Alèh nyan, masalah na lôn deungoe-deungoe, oi Barbie iri masalah jak teueungkot. Hai cerita jih lôn ngon Bang Seleb kan suami isteri meunan. Peugah filem, oh, droeneuh malam barosa nak teueungkot nyoe. Ha, kok tiba-tiba ureueng nyang bersangkutan baper. Ha, meunan. Maksud jih meunyoe baper bèk meu'en filem dari awai, maksud jih meunan kan. Ha, meunyoe ka lagèe nyoe keu ka hana mangat lé. Maksud lôn kan bèk blok-blok. Peue na keuluhan, peue memang Barbie salah mengucapkan, cit tanyong laju bak lhèe meunan kan. Bèk meunan, nyang meunan kan. Nyoe ka lagèe nyan Barbie berarti ngon Bang Seleb hana lé meu'en filem, ka lôn peuleueh laju ho nyang geujak-geujak keudéh, dilèe pih gobnyan pih ka sukses. Insya Allah meunyoe memang na bantuan dari awak droeneuh, neu DM Barbie, neujok keu Bang Seleb, tetap lôn jak, tetap komunikasi ngon Bang Seleb, tetap komunikasi ngon ajudan. Jadi tanyoe hana lé tameu'en filem. Nyan ban. Jinoe tabangkét filem-filem nyang seleb-seleb nyang golom sukses. Nyan, meunan mantong. Nyan ban kan. Jadi netizen nyang bèk na mantong adu-adu domba. Bèk enteuk dari hinoe peugah keudéh, dari hidéh peugah, nyang bèk adu-adu domba. Karena Barbie hana meupaké bak TikTok. Ha, jadi meunyoe memang awak droeneuh mantong neudukong Barbie, silahkan dukong. Meunyoe memang hana lé, silahkan treun. Nyang meunan mantong, nyang bèk ngon buli. Jak peugah keuburukan gob keunoe, jak peugah keuburukan lôn keudéh. Nyan hanjeuet meuadu domba. Meunan mantong. Ilôn hana malém, cuma meunan mantong. Karena ilôn hinoe niat jih nyan sagai. Kupeugah komedi dan hana kupeugah masalah pribadi lôn hinoe, hana kupeugah masalah gob hinoe, hana kugosip keu gob. Hinoe peugah masalah filem. Ka abéh. Nyan bah. Na muphom? Ya, baper. Ah, nyan saboh tu. Barbie baper. Jelas baper. Pakon jelas baper? Karena ilôn hana salah sapeue pakon iblok lôn. Nyan pertanyaan lôn. Ilôn ka iblok lôn, kublok balek. Meunyoe ureueng meungon ngon lôn, kumeungon balek. Nyan ban cerita kan. Alèh nyan, pulang, masalah Bang Seleb tetap aman, masalah ajudan tetap aman. Tapi, ya. Karena bit ka meu'en filem rot Komal. Jadi ilôn kon kumeu'en filem cit meunan. Jadi paih meu'en filem nyan rupa jih ka baper. Ka ipeugah lôn bak sindir jih, kon sindir, kon niat sindir. Maksud jih ka ijak jak teueungkot malam nyan. Jadi lôn ka meurumpok ngon Bang Seleb bak kafe. Oh, jadi droeneuh malam beuklam nak teueungkot keudéh bak gob. Geuh awak teueungkot, maksud jih, kan nyan kan peugah filem, karena jih ka meu'en filem dua duluan, kok ka baper, ka blok-blok, meunan lôn hana galak kusi. Jadi ka kulepaskan jinoe. Jadi Barbie ka angkat tangan, mohon maaf, pasukan Boh Giri ataupun dek-dek khusus bak muka, mohon maaf. Filem nyoe hanjeuet lé talanjutkan. Jadi bah lanjutkan lé sutradara laén, nyan ban cerita. Barbie kiban Bang Seleb aman, ngon ajudan aman. Ya. Yang jelas berarti filem nyan ka lôn ka sesi kedua, ka ngon produser laén. Ya, ka abéh. Jinoe takalon enteuk mungkin leubeh lom perkembangan ngon produser laén kan. Produser laén nyang mungkin le péng dan nyang hana péng kan. Ya, ka abéh. Ka abéh filem, berarti akhir cerita Barbie hidéh hali syuting kaset ngon Bang Seleb, nyan terakhir kenangan-kenangan mandum, terakhir bunoe pajoh bakso, pojok bakso mandum, ka abéh kenangan jih. Ha, mesti seandai jih na toke-toke hinoe yue endorse lôn ngon Bang Seleb, tetap endorse laju nyan ban, tapi nyoe filem tetap hana lanjut lé, nan sagai. Nyan ban cerita. Ha, nyang bèk